対外的に公表された2人の会談は2月12日以来です。ウクライナが受け入れた安全機関の一時交渉案について慎重な姿勢を示しているという記事を説得できるかが焦点です。トランプ氏は最終合意の多くの要素が合意されたが、まだ多くのことが残っているとした上で、戦闘は今すぐ終わらせなければいけないと強調、会談を非常に楽しみにしているとしています。岸田総理が当選1回の衆議院議員側に10万円相当の当選券を配っていた問題で、今朝、自民公明両党の幹部が会談し、国民の理解が得られるまで説明責任を果たすべきとの方針を確認しました。自民公明両党の幹部が都内で会談し、岸田総理の総選挙問題をめぐる対応などについて協議しました。同席した自民党の坂本国会議員長によりますと、会談で公明党の水野幹事長は長期政権の重みだと意識したということです。この点からは、やはり長期政権の重みがあるということを自民公明の両党は引き続き岸田総理が国民の理解が得られるまで説明責任を果たすべきとの方針を確認しました。一方、野党側は総理の政治倫理審査会の設置を繰り返し求めています。政治倫理審査会では、一刻も早く出ていただき、弁明を求めています。与党側は政令審査がなく、審議会の場で説明を続けていくとしています。誰ランタスーパーでのコロナ平均価格が5キロ4000円を超える中、今日政府は大手中華業者に備蓄米を引き渡しました。今ですね、作業員の方が備蓄米の搬出作業をしています。政府は今朝、大手中華業者に落札された備蓄米の引き渡しをはじめ、埼玉県内の倉庫に保管されていた備蓄米合わせて400キロが精米工場で運ばれます。明日以降、卸売業者などで販売し、早ければ今月下旬にスーパーなど店頭へ並ぶ見込みです。スーパーで販売されている米の平均価格が5キロ4000円を超える中、備蓄米が厳しくなるのか注目されます。今日から明日にかけて西日本から東日本にnasa ka muna. Ano gusto mo na kaliga? Oo, wala na kayo. Sa taas na lang, sa kama. Dali lang kape ka muna, sandali lang. At ako isumig ka na. Sandali lang pagkilala kita si Rona. Hello. Kaibigan. siya. Palagi. Dapat sa kanila ako nag-ano, busy lang yung naglalagay sa kanila. Saka dito din. Oo, taga-Gifu. So nagkataon na na nandun ako kay Bino isang araw, di ba? Kaya nagpapalagay, sabi nito natin kay Kay timing nga, meron akong nalagasi ngayon. meron siyang nilagasi ngayon. Saan ka naman dito pupunta? Mga talento kasi mga kiningit natin na kasi may pasok ka, di ba? Di dalawa lang naman sila doon. Eh kung wala na sana sugar na yun, hindi na ako magpapalagay. Isang kalit na skip-keeper, hindi ako magpapalagay talaga. Ay, first time mo? Hindi. Sulig-sulig na ako sa pilik mata. Kala ko Kaso lang, first time mo lang magpampilit kasi. nag-stop muna ako kasi nag-caregiver. Sa event kasi ni Ben, hindi ako na walang pilik mata. So, mga sila, mga palo-palo ang mga mata nila. Mga palo-mata ang mata doon eh. Sabi ko Palo-palo ang mga mata nila, yung mga nag-akin. Tapos, Isa na tayo kasi nga, wala na akong oras. oh, sige. Tapos yun nga, sabi ni Ben, doon ate, pero kung hindi ka pwede, sabi ko, akira meron ako. Sabi niya, Mars, arigato. Galing sa Pinas kasi nagdala Ay, niya. talaga? Galit naman niya, Nag-aral lang sana sa Japan ka nag-aral. Ay, di, sa Pilipinas. Oo, sa Pilipinas pa yan o dito? Dito. Saka lang ganyan. Sa aral niya.
Sila yun, matagal ko lang nilalagay. Parang hindi nga pagkatawag mo dito ang wait. Pero sabi ko wala kang nga sketch, sabi ko wala kang Sige, enjoy your ano na, Mars. Medyo magulo yung Pwede naman tayo dito kasi kahit na kayo maglatag ka lang. Oo, pwede. Sa taas. Kasi nakakahiya at saka yan yung anak ko din. Ah, Maglalatag ng ano sa sahig. Ayaw, madumi kaya yung sahig namin. pwede naman. Ay, wait lang pala. Diyos, naka-live pala ko. Kalimutan. Ano pala yun? Nakalive. Ay, may galab shout out. Mag-e-end muna si Lola nyo at ako'y magpapaganda. Nene Days, Joanne, Marie, 0009 o 0909. Bye-bye muna ha. Ulitin ko na lang ulit. Naka 1 hour na ako. Sawa ng Diyos. Thank you. May galab shout out. I-replay ko po ito at babalikan ko yung mga bahay nyo ha. Joanne, bye-bye Joanne admin. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Woohoo. Bye. Oh, hello. Ingat ka.